Matière, physique-chimie, devoir, surveiller numéro 2. Semestre 1, première année, collège. مادة الفيزياء الكيمياء الفرد المحروس رقم 2 الدورة الأولى السنة الأولى إعدادي. Les questions. الأسئلة. Exercice numéro 1. التمرين رقم 1. Question numéro 1. Complétez les phrases. السؤال الأول. أكمل الجمل الآتية. On symbolise la masse volumique par نرمز للكتلة الحجمية ب. La réponse. On symbolise la masse volumique par la lettre P. إذن نرمز للكتلة الحجمية بالحرف P. L'unité internationale de la masse volumique est الوحدة الدولية للكتلة الحجمية هي. La réponse. L'unité internationale de la masse volumique est gramme sur millilitre ou gramme sur centimètre cube. إذن الوحدة الدولية للكتلة الحجمية هي الجرام على المليلتر أو الجرام على السنتيمتر مكعب. La pression atmosphérique se mesure par et la pression d'un gaz emprisonné dans un récipient se mesure par. إذن الضغط الجوي يقاس ب والضغط الغازي المحتجز في أنبوب يقاس ب. La réponse. La pression atmosphérique se mesure par le baromètre et la pression d'un gaz emprisonné dans un récipient se mesure par le manomètre. إذن الضغط الجوي يقاس بجهاز البارومتر والضغط الغازي المحتجز في أنبوب يقاس بجهاز المانومتر. On mesure la masse avec une. L'unité internationale de la masse est. إذن نقيس الكتلة ب. الوحدة الدولية للكتلة هي. On mesure la masse avec une. Réponse. Balance. L'unité internationale de la masse est le kilogramme. إذن نقيس الكتلة بالميزان أو بالانس والوحدة الدولية للكتلة هي الكيلوغرام. Passons à la deuxième question. Complétez le schéma suivant. نمر إلى السؤال الثاني. أكمل الشكل الآتي. Le premier schéma, c'est un état solide. إذن الشكل الأول هو عبارة عن مادة صلبة. Deuxième schéma, c'est un état liquide. الشكل الثاني عبارة عن مادة سائلة. Troisième schéma, c'est un état gazeux. إذن الشكل الثالث هو مادة غازية. Troisième question. Réponds par vrai ou faux.
السؤال الثالث أجب بصحيح أو خطأ. Lorsque l'on comprime un gaz, sa pression diminue. إذن عندما نقلص غازا فإن ضغطه ينقص. La réponse: lorsque l'on comprime un gaz, sa pression diminue. La réponse, c'est faux. إذن عندما نقلص غازا فإن ضغطه ينقص. الجواب خاطئ. Lorsque l'on détend un gaz, sa pression augmente. إذن عندما نمدد غازا فإن ضغطه يرتفع. La réponse: lorsque l'on détend un gaz, sa pression augmente. La réponse, c'est faux. إذن الجواب: عندما نمدد غازا فإن ضغطه يرتفع. الجواب خاطئ. Exercice numéro 2. التمرين رقم 2. On place sur une balance électronique une éprouvette graduée vide. On verse une quantité d'huile, figure 1 et 2. إذن التمرين الثاني: نضع ميزانا إلكترونيا ونضع معه أنبوبا مدرجا فارغا ونقوم بسكب كمية من الزيت. انظر الرسم 1 و 2. La première question: calculer la masse d'huile. السؤال الأول: احسب كتلة الزيت. La réponse: M, huile, la masse de l'huile est égale M2 moins M1 égale 92,4 moins 56,2 égale 36,2 grammes. La masse d'huile est 36,2 grammes. إذن كتلة الزيت M huile تساوي M2 ناقص M1 تساوي 92.4 ناقص 56.2 تساوي 36.2 جرام. إذن الكتلة الزيت هي 36.2 grammes. Deuxième question: calculer le volume d'huile dans l'éprouvette graduée. السؤال الثاني: احسب كتلة الزيت في الأنبوب المدرج. Réponse: Indiv égale 40 moins 30 sur 10 égale 10 sur 10 égale 1m sur div. V égale 40 plus 5 fois 1 plus 45 millilitres. V égale 50 moins 5 fois 1 égale 45
مليلتر. إذن الجواب انديف يساوي 40 ناقص 30 على 10 يساوي 10 على 10 يساوي 1 M على ديف. و V تساوي 40 زائد 5 في 1 تساوي 45 مليلتر. V تساوي 50 ناقص 5 في 1 تساوي 45 millilitres. La troisième question. Calculer la masse volumique de l'huile. السؤال الثالث. احسب الكتلة الحجمية للزيت. Réponse. P égale M sur V égale 36,2 sur 45 égale 0,8 grammes sur millilitre. إذن الجواب P تساوي M على V تساوي 36.2 على 45 تساوي 0.8 جرام على المليلتر. La question numéro 4. L'huile est-elle plus lourde ou plus légère que l'eau? Justifié. إذن السؤال الرابع. الزيت هل هو أثقل أم هو أخف من الماء؟ برر ذلك. Réponse. On sait que PO égale 1 gramme sur millilitre et que P huile égale 0,8 grammes sur millilitre. PO est plus grand que P huile. Alors, l'eau est plus lourde que l'huile. إذن الجواب. نعلم أن PO ديال الماء تساوي 1 غرام sur millilitre و P زيت تساوي 0.8 غرام على المليلتر. إذن ف PO P ديال الماء أكبر من P ديال الزيت. إذن فالماء هو أكبر وأثقل من الماء. On passe à l'exercice numéro 3. نمر إلى التمرين الثالث. Expliquez pourquoi l'eau ne sort pas du verre. فسر لماذا الماء لا يخرج من الكوب. La réponse. La pression extérieure égale à la pression intérieure. PINT égale PEXT. C'est pour cela l'eau ne sort pas du verre. إذن الجواب. الضغط
الخارجي يساوي الضغط الداخلي PINT يساوي PEXT، ولهذا فإن الماء لا يخرج من الكوب. Note: la pression extérieure, c'est la pression atmosphérique. معلومة هامة: الضغط الخارجي هو الضغط الجوي. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.